Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó midiya bái, yián tí report ekká dana giyé diya. Yiánor, ibá midiya óilde Myanmar sitte ó yami. Bormar military ttú zita foribó hén hoódde maáni óilde. Zene midiya ibáttun tulí dóijje, ar Telegram channel or mazé aró boóut boóut midiya ókkolóttu tulí dóijje de héçe, e hotágan estemal no goré de ki, cempa sema ARSA buli hoiyaré. Zene, kiyólla duniyai hoibar añára self defense gorí de kiyólla, duniyai buzí faijje. Añára self defense gorí de kiyólla. Añára hono Mongdore, Busidongore, Rasidongore, Cokto, Mimbiya, Fattorgila, iínoré hono alok gorí ekkán añára zaga loibolla añára self defense gorí de no. Sirif añára citizen, añárar right, añárar woton, añárar zobin, añárar zedún jinis ókkol lofélai, iínoré wapes faibolla buli añára self defense gorí de. Añára hono alok gorí thon ekkán loiyaré héçe tákibolla, zaga híanoré añára nize baze kobza goríbolla héndilla no. Duniyai buzí faijje de, añárar right olla, añára self defense gorí de yián duniyai bála gorí buzí faijje. Zene, toi midiya bái, tuñí hoódde ki Arkan, sorry, Rohingya Solidarity Organization hoóde ibáye Tomru Lawi mazé Bangladesh loiyaré border yiánor mazé 40 minit foijjonto de asé, Mog bagi loiyaré fight goijje, beca beci Mog bagi ókkol dá giyé goi Bangladeshor kule, ar beca beci Mog bagi ókkol moijje hén hoór. Héndilla misá midiya, lobi midiya no goijjó, tuáñrar boki zoki midiya hín ar no solibó. Toi Telegram channel or mazé sairgó fañssó midiyattú tulí dóijje yián Myanmar sitte ó yami, baade lamattú English or mazé yó translate goijjá asé, bála gorí foriso, uottí diya asé Naypyidaw buli hoi leká asé. Buijjó né? Te report yiánor mazé sóiyi gorí clear gorí hoór, Tomru Lawi ziyán asé, Tomru Lawi yiánor mazé Arkan Rohingya Salvation Army zaiyaré, goliyaré operation solaiyé de héçe, duiyán gáñthi, Mog bagir gáñthiré Arkan Rohingya Salvation Army ye kobza gorí félaiyé. Fañs zon Mog bagiré jahannamot foóñsai diyé. Baade híinoré señsai señsai Mog bagir lac híinoré Arkan Rohingya Salvation Army ye señsaiyaré fotó mari duniyar muúntu tulíyo dóijje. Híyar baade 12 zon foijjonto gáil ói giyé goi, híin ódode mora loiyaré dilla. Ar noóile át háça foribó, noóile théng háça foribó, honó ekkán gorá foribó. Híin ódode morar dóilla lori sori no faribó. 12 zon foijjonto gáil gorí félaiyé, hén hoiyaré report or mazé leikké. Iín fight soillé de 12 baze, 2 baze. Dinor 2 baze fight soillé de ibá. Zene, tolla homodde misá midiya no goijjó, misá hotá no hoiyó. Toi sóiyi gán hoibálla kucíc goró, ehón sóiyi hoibár thaim, misá hoibár thaim nái, boki zoki goríbar thaim nái, ar no solibó. Zene, hók hotá ibá solibó de ehón. Hók hotá solilé dukkót no foijjum añára, misá hotá, misá ham goillé añára dukkót fori zaiyum goi. Allaye añáráre misá hotá, boki zoki iínottú basaibálla buli toufik douk. Amin. Toi híyar baade añárar hók jamator báiyaindólla Allaye taráre janor héfazot loi sóiyi salamote hár uggúa fightor mazé tará kamiyab óibolla buli añára bekkúne dua gorí zaiyum. Muthé sairgúa kessú kessú report or mazé leikké de, muthé sairgúa Arkan Rohingya Salvation Army ye fight goijjé de bóle. Sairgúa Arkan Rohingya Salvation, sairgúa mujahidine uitarár loiyaré fight goijjé de. Allaye hoddúr tagot diyé só mor báiyain. Hoddúr cókti, hoddúr bol diyé añárar hók jamatoré. Bekkúne dua goijjum. Toi golot solot óile maf gorí diba. Bekkúne fori tori saiba. Ze báiyainde fori tori faro óriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.